Ya cɛ gɔaa. Te ni di ciɛ thiec nɛn, ŋi̱i̱c jɛ di ti Kuoth thi̱n. Ala mi cɛ lar ŋa̱c jɛ. Kä malic dɔ̱ŋ cä guic ikä rɛy video ni kä. Dɔ̱ŋ dee raan ka̱m raar dee nyuɔthä. Ɛn cä lar ŋa̱th jɛ. Ala mi ŋäthi kɛn mi ŋäci ti kɛ däk go̱r ɔ banɛ ŋäc gɔaa. Ɛn tämɛ te ni ti thiecä mɛni ti candidate ni ti gɔr PhD. Ti lɛ tiɛ kui̱ raan dɛɛ ko mi ŋäci kɛn mi ŋäthi. Ala wä mi ŋäci, a mi ŋäci mi ti kɛ knowledge, ŋäci ti kɛ evidence dɛ, ŋäci jɛ. Ci raan dɔ̱ŋ ŋäci Gatluak Bum, cia nyur kɛl, cia cieŋ kɛl, ŋäci Gatluak Bum. But mi ŋäthi, a mi di wuni jɛ. Thilɛ ŋäc mi gɔaa ci ɛn a tämɛ cɛn dee mi nyieeny kɛ raan. I̱ ko̱ ci raan i̱ jiök thilɛ Kuoth kɔn thilɛ evidence. Kan wä gua̱a̱n cieŋ Kuoth thilɛ bi ni nyur kɛl, bi ni mi̱th kɛ kuän kiɛ bi ni muɔ̱ɔ̱ŋ. Mi cɛ jiök thilɛ Kuoth, okay. Cɛn dee gak kɛ jɛ, kɛ cɛn dee ŋak kɛ jɛ lo̱ŋ. Kɛ thilɛ evidence dee. Dee thi̱n jɛ, okay, kɛ evidence du ja̱a̱n ni mi lar jɛ muɔ̱ɔ̱n nɛ thilɛ Kuoth. Jɛ kualɛ cɔl ɔ ŋa̱th, liŋ li̱th cɛ lar ɛ gɔaa, believe. Kɛnɛ knowledge tekɛ kɛ dääk. Believe relied on conviction. Dee ni a kac kä dee ni a thuɔ̱k. Jɛn cualɛ believe kɛ jɛ mɔ. Ci knowledge. Kɛ kui̱ jɛ thilɛ evidence. Ci yɛn i̱ di ku tuɔɔp di te nɛŋ na i̱ to i̱ ca Kuoth question i̱ ca Kuoth lɛl nɛn i̱ ca lar thilɛ Kuoth. Kä kɛ raan nyuur kɛɛl kɛnɛ Kuoth ken i̱ nɛn kui̱ jɛ. Kui̱ ji̱ puɔ̱nydɛ wä muŋu kiɛ mi teti. Ŋɛɛth ni jɛ. That is why you are believer. Mi ji̱n believer, ɛ ji̱ ram mi ŋɛɛth ni mi kui̱ jɛ, mi kɛn ɛ nɛn diw ni jɛ. Ɛ ji̱ ram mi diw ni duɔ̱ɔ̱r ci ɛ ŋɛc. Tɔ̱tɔ̱ da̱a̱ŋ ni kɛ. Ciɛn te cɛn dee wä gak na ŋu ca la rɔ thilɛ Kuoth. Kɛ ɣöö thilɛ evidence di kuay jɛ Kuoth ja ni ja wä ni kan wä wa ja cieŋ nhial mi kan wä cieŋ nhial bɛ wä nɛn. Thilɛ jɛ. Ala wä kɔn go̱o̱rä jɛ nɛnɛ bi raan duɔ̱ɔ̱r kɔn linyɛ gɔaa bi ŋa̱cɛ gɔaa bi wä rɔ yɔr puɔ̱ny ran. Ɛn thilɛ ram mi ca attack personally. Ɛn latdɛ ni car kɛ gua̱a̱n cɛ guic. Thilɛ mi ca thiec. I̱ tha̱a̱ŋ nath liŋ ni ɣöö nɛnɛ i̱ gul Kuoth gui̱cni mi di̱i̱t kɛn ni kɛ mi kɛn ji̱n ɛ kuäärä. Ɛ dee na wä näk walɛ dee na wä lɛl di. Mi kɛn Kuothun ɛ guic ɣöö ti a lem i̱ thuk bi na bi näk mi bi na bi thuk näk na ji̱ thɔr biɛli kä kɛn ɛ wä muɔt lɛl. Ɛn yɛn ila wä tëk mi nɛn yɛn ɛmɔ. I̱ guic yɛn ɛŋu ci yɛn Salva Kiir mi ti yɛn kɛ buɔ̱m mi kui̱ yɛn kɛ luak keep away from power. Ɛŋu ci yɛn Salva Kiir joc kɛ jɛ mɔ. Salva Kiir ɛ waŋ mɛn kɛn ɛ gaat. Mi ti yɛn kɛ buɔ̱m. That's why I like science. Then jɛ nhɔkä science jɛ mɔ. Ko science cɔl ni dial ɛ kɛn ɛ tëk spirit mi ruac kɛ kɛ invisible spirit cɔl kɛ kɛ patient ni kɛn dial. Kɛn i̱ di go̱o̱r duel wal. Bi luäŋ ni Gatluak ko cɛ bi te kuäärä kä ci nɛy ti näk gaat kɛn mɛn cikɛ luäŋ a wuc. Ɛ power mi teti. Power ci human being serve. Therefore, ɣän lat ɛn ɣöö kanɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ Kuoth. Ɛn ɣöö thilɛ Kuoth bɛ yik te evidence mi bɛ lar thilɛ Kuoth. Cɛ wä cieŋ nhial, cɛ wä jäl ɛn gua̱a̱ ɛ wat tëë thi̱n thilɛ jɛ. Cɛ wä gua̱a̱ wat tëë thi̱n gua̱a̱ thilɛ jɛ. Dee kulɛ lar thilɛ Kuoth. But kä ɣöö nɛnɛ ŋa̱c jɛ ti Kuoth thi̱n bɛ yik lar cɛ wä. Ci nɛ ji̱ kɔn Kuoth, ci nɛ nyuur kɛɛl, ci nɛ ruac ci kɛ wut, ŋa̱t mëë ci kac kac cɛ math kɛnɛ, cɛ math kɛ cay kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ Kuoth. Kä even problem tekɛ Nigeria kɛnɛ lat. Te tɔ̱ cuanɛ ru moc kɛ ŋa̱t ni baŋ. Belief kɛnɛ knowledge tekɛ kɛ dɛɛk kɛ two different things. Knowledge, evidence, ti kɛ evidence, a thuɔk, a truth. But belief, a doubt. Ci ŋäc, a ci dee nyieny kɛ naakɛ jɛ ki ci na dee kuoth kɛ jɛ. Kɛ kui̱, keni wuth. I remember tekɛ wut mi wa kä Kenya, cɛ lar cɛ claim ni Jesus. Mi ca wä naŋ jɛ kä court, jani dee naŋ kä court, ca wä thiec Jesus ŋäc yɛn ɛ ciam mi nɛn. Ca wä ɛ kuacɛ. Okay. Ɛn ɛ ciöt ndɛ ti right kɔ tɛrɛ cɔl i̱ Jesus, kɔ yɛn kui̱ yɛn Jesus, ken Jesus mi nɛn. Therefore, you are believing in something that you don't know. Di wi̱i̱ ɛn i̱ jɛ, you think that ɣän ɛn jathin. That's it. Ɛn tämɛ dual mac ɛ wa banɛ yor thi̱n, cɛ kɔn jakä ni ti ci unconscious. Mɛ ni ti dit. Thilɛ mac. Ɛn i̱ cɛn bia te mal.